...per un'altra città Voglio andare a casa La casa dove? La casa dove posso stare in pace Io voglio andare a casa La casa dove? La casa dove posso stare in pace Io voglio andare a casa La casa dove posso stare in pace con te In pace con te In pace con te La casa dove? Sì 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti